Buangh bun mienh muoz muangx fei naaiv baengh wuom njiec. Dorngx naaiv bun hnoi yie duqv taux nzueic mi'aqv, mv baac mbuo mv gaengh gaax hlo. Mv zuqc wuom hlo oc, mienh muoz aac, naaiv junh diuh junh deix nyei oc. Haih porngx mienh nyei oc, diuh wuom naaiv deix hnoi, hnoi wuom ba'fitv zungv, mv loz mv ngaanc naaiv diuh hlo. Wuom domh, domh wuom njang naaiv. Maiv doic oc naaiv. Wuom longx longx deix njiec. Naaiv jaax cei faaux ndau wuov. Nzueic nyei lorqc naaiv. Mangc buatc ganh ziex nyei mv baac nzueic nyei. Wuom juiv diqv juiv deix. Caax duqv nyungc daaih wuom hlo haic. Wuom zioux maengx wuov, wuom zioux cutv cutv deix oc. Hnangv naaiv guaix ziux deix jienv maengx nor, bun mbuo mangc jienv maengx maaih norm nor oc. Mangc oc naaiv. Wuom njiec baengx. Muangx mbaengx dauh hnangv nor. Yie jienv maengx mangc daaih maaih norm baengx lorqc, lorqc njiec hnangv. Yie wuov oc, wuom beu siangx nyei wuov. Mangc gaax, yangh buatc beu siangx jui dangh. Yie naaiv dorngx wuov. Baengx dauh hnangv nor lorqc. Naaiv diqv jiex, jiex maaih norm wuov, hui bung nyei jiex wuov. O, ndo nyei naaiv. Zoux jienv dorngx naaiv nyaqc. Bun mienh mbiaauc la'haiz hnoi wuov dangh wuov, lungh dorngx nyei wuov dangh wuov. Dangh naaiv maiv dauh daaih aqv, mv baac dangh naaiv gauh nzueic lorqc yie buatc. Mv taux aqv. Ndau duqv benx daaih, mbuo buangv nzengc mingh mv duqv. Ziux wuov orqc. Hnoi ziux duqv wuom nor yangh. Hietv hietv deix nyei oc naaiv. Yie jiex go deix nyei oc nor naaiv jiex. Norm gauh zunv naaiv norm. Naaiv norm nyei naaiv naaiv. Yie njiec naaiv mangc muotv ndaengh naaiv mienz ndaengh nyei. Duqv dorngx ninh mbuo zoux deix nyei dorngx wuom buangv mbiaangx nzengc oc, camv. O, bye bye mienh muoz oc, mangc njiec mbuo naaiv oc.